Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêrlar çempionka serbest güreşmedä İrina Terzi, Dizginca küüyündän. Zaman hayır olsun sizä, İrina, hem dä çok saa olun, ani buldunuz vakıt, bakmadan, ani dışarda bulutlu hem dä yaamurlu hava, geldiniz katılmaa deyni Gagauziya gün-gündän programasına. Zaman hayır olsun. Siz dä çok saa olun, ani çaardınız bizi. Hem dä sizin treneriniz bu Nikolay Hacı. Zaman hayır olsun sizä dä, Nikolay. Saa olun, ani buldunuz vakıt da geldiniz, getirdiniz sizin küüyünüzdän çempionkayı göstermää deyni, ani Gagauziyada da var çok talantlı hem becerikli uşaklar. Çok saa olun, çok saa olun, siz dä çaardınız bizi. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Paalı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä bizim paalı musaafirlerimiz, büünkü kolonimizdä laf gidecek bir meraklı sport çeşidi için, serbest güreşmesi, nasıl o ilerleer Gagauziyada, maasuz Dizginca küüyündä serbest güreşmenin ii çıkışları için, hem dä bilersin, yaşamak erinizdä serbest güreşmeylän zanaatlanmaa deyni vardılar soruşlar, angıları baalıydılar erin etişmemezliinän hem dä güreş kilimin pek eskiydi. Avtonomiyanın öndercilii işidip bunu, yardımcı oldular başlayıp sizin küüyünüzä eni güreş kilimini. İlktän teklif ederim siiredelim süjeti, nasıl bu iş oldu, ondan sora ilerledecez konumuzu. Çünkü bilersin, ani sizin küüyünüzdä, sizin yapınızda, sizin sekţiyanızda var eni kilim, ölä mi? Dooru, dooru söleersiniz. Biz... Teklif ederim, Nikolay, şindi bakalım süjeti, ondan sora ilerledecez konumuzu. Dizginca küüyündä 60 çocuk serbest güreşmesinnän zanaatlanêrlar. Yapıda, neredä uşaklar bu sportlan zanaatlanêrlar, şindi düzmäk işleri gider. Bakmayarak zor koşullara, nicä nışanêêr trener Nikolay Hacı, uşaklar büük havezlän güreşerlär. До сих пор мы, получается, работали в ползала, то сейчас мы работаем уже полностью, зал используем. Büünkü günädän biz zalanın yarısında sade güreşärdik. Şindi sä biz bütünnä zalada sportlan zanaatlanêrız. Hep o kadar az er, ama bu bizi durgutmêêr. Kendi becermeklerimizi ilerlederiz. Sade bölä var nicä başarılara etişmää. Этого всего ничего и не получится. Результата не будет. Şindiyädän uşaklar küçük kilimdä güreşärdilär. Nicä nışanadı trener, o şindän sora eskidi. Regional kuvetlerä danışmaktan sora sportçular beklenän baaşışı, eni güreş kilimini kablettilär. Finanslar, angılarını meţenatlar sport ilerlemesi için vererlär, pek önemli, nışanadı Gagauziya başkanı Evgeniya Guţul. Sportçulara çok, çok lääzım hem dä çok önemli bu güreş palası. Deyni, açan eni, açan islää, açan islää kaliteli yapılı, ozaman az risk ta olacek, ani var nasıl bişey kendini acıtmaa, bişey travma olsun. O çok önemli. Cümnä aktivisti Aleksandr Panov trenerdän üürendi, ani sportçulara eni güreş kilimi lääzım. Сегодня село Дизгинджа имеет... Dizginca küüyündä var bölä gözäl güreş kilimi. Bizim uşaklarımız, sanêrım, buna sevinerlär. Bu verecek onnara kuvet ileri dooru da güreşmää. Чтобы тренироваться. Sport herzaman lääzım ilerlesin. Maasuz orada, neredä var istemäk, sayêr sport bakanı Väçeslav Dragoy. Bän görerim, ani uşaklar gübür gelerlär, gözlär yalabêr onnarda, onnarın trenerleri Nikolay, o yaşêêr bu uşaklarlan barabar, görerim, nicä o düşüner uşaklar için, görerim, ani onnarda bitki vakıt pek islää rezultat, onnar bitki güreşärlän gittilär Kişinöva. Burada bir международный турнир. Onnarın sportçuları pek islää güreştilär. Güreşçilär bu sport zanaatını ayırdılar, ki üüsek başarılara etişmää. Ковёр должен быть безопасным, чтобы избежать всяких... Eni güreş kilimindä hatasız sportlan var nicä zanaatlanmaa. Bän bu sport çeşidini ayırdım, çünkü benim saalıma bu pek faydalı. O kaavileder beni. Развивать характер, дисциплину и так далее. Удобнее тем, то, что стало больше места и... Taa çok er oldu, eski kilimdä yamalar vardı, şindi sä bizä taa uygun. Этого нету и свободно себя чувствуешь. больше места. Хожу на борьбу, потому что мне очень нравится этот спорт. С ним могут... Güreşlän zanaatlanêrım, çünkü bu sport çeşitini pek severim. Büük istemeklän burayı gelerim. Тренировалась, ходила каждый день на тренировки. Dezgincä küüyündä güreşçilär şindän sora bir sıra ödül kazandılar Gagauziya çempionatında hem halklararası çempionatında. Şindi onnar devlet çempionatına hazırlanêrlar. Saa olsunnar benim kolegalarım Zinaida Kanţer, Tatyana Stavilova hem dä Grigoriy Stavilov, ani bulundular orada, çıkardılar bu meraklı olayı hem dä gösterdilär bütünnä bizim Gagauziyamıza, bütünnä Moldova devletinä, ne soy gözäl, meraklı olay geçti sizin yaşamak erinizdä, açan sizä baaşladılar ölä söleyecez büük bir baaşış, angısı lääzımdı sizä çok yılların süresindä. Kim o söleyeceydi birkaç yıl geeri, ani Dizgincä küüyündä olacek çempionka serbest güreşmedä, da bu olacek kız. Laf gider sizin için, İrina. Nicä annadınız? Söleseniz, kaç yıl nicä zanaatlanêrsınız serbest güreşmeylän? Gezerim bän 2 yıl. Bän pek beendim bu zanaatı, o pek meraklı, hem dä pek Sana yakın deyni oldu, ölä mi? Da. Benim için o. Yakın pek bana sport. Getirseniz aklınıza, 2 yıl geeri geldiniz, söleyecez, bu sport bölümünä. Nasıl kendinizi duydunuz, açan gördünüz, ani başka uşaklar orada zanaatlanêrlar serbest güreşmeylän? Bän gördüm, nicä onnar gözäl güreşerlär dä, bän dä hep istedim ölä güreşmää dä. Annadınız o zaman, ani siz maasuz lääzım bu sportlan zanaatlanasınız, ölä mi? Ölä. Başka bakmardınız, başka sekţiyalar, söleyecez? Bakmardım. Bravo. Nicä hepsimiz bileriz, İrina, ani çempion mu, çempionka olmaa deyni pek çok lääzım çalışmaa, zanaatlanmaa. Ne kadar vakıt hazırlandınız serbest güreşmedä çempionata? Nicä taaradım чемпионат Молдовы, biz çekettik hazırlanmaa чемпионата Европы. Ne kadar aftada zanaatlanêrsın bu, söleyecez, sportlan, ne kadar gezersin trenirovkaya? Er gün gezeriz, ama суббота и воскресенье. Cumartesi hem pazar bu dinnenmä günneri nicä her erdä, ölä mi? Da. Dizgincä küüyündä 40-tan zeedä çocuk serbest güreşmesinnän zanaatlanêr. Nikolay, söleseniz, kaç kız meraklanêr bu sport çeşitinnän? Çünkü, nicä bileriz, her erdä, bütünnä dünnedä taa zeedä sportlan meraklanêrlar bu, söleyecez, çocuklar, ölä mi? Dooru söleersiniz. Kız bu pek siirek açan zanaatlanêr, ne soy maalesef bizdä Gagauziyada. Söleseniz, kaç kız gezer büünkü gündä? Bizä gezer altı kız. Altı kız. Altısı da biri-birindän savaşêrlar taa yukarı gitmää. Kaç yaşında en küçüü hem dä kaç yaşında? En küçüü bizdä 2009 yaşında. 9 yaşında en küçüü. Kız en küçüü, 9 yaşında. Ne kadar vakıt zanaatlanêr bu sportlan? Zanaatlanêr o bir yıl oldu. Bir yıl oldu. 8 yaşında geldi sizä? Da, 8 yaşında geldi bizä da, zanaatlanêr, savaşêr, savaşêr etiştirmää büüklerini. Da. Bu en genç mi kız, angısı gezer sizä? 8 yaşında bu da, bu en genç kız da. Var mı potenţial onda, nicä görersiniz trener olarak? Var, var. Onnarda hepsindä var. Kim, söleyecäm bölä, var iki gruppa. İki gruppa bizdä var. Büük, старшая группа, это получается, они все отличаются своими качествами, лидерскими качествами. Все старательные, и никто отбоя друг другу не даёт. Herkezi isteer olmaa taa üst, да, да, kendi kafalarından. За счёт этого и они, вот результат у нас получается как-то. Nicä annaşıldı, bu yıl derindän düzmäk işleri yapıldılar. Regional kuvetlerä danışmaktan sora sportçular bekleyän baaşışı, eni güreş kilimini kablettilär, nicä taa ileri söledik. Var eni zalanız, var taa zeedä er, var lääzımnı koşular, sportçulara taa kolay oldu zanaatlanmaa serbest güreşmesinnän. İrina, söleseniz, ne getirdi sizi maasuz bu sport çeşitinä? Neçin diil bir başka, söleyecez, sport sekţiyasına katıldınız, ama maasuz buna? Bän istedim gezmää bu sporta, onun için zerä bän beenerim güreşmää. Biz taa küçüktän kızkardaşımnan güreşärdik. Da açan bizdä açıldı küüdä bu zanaat, bän сразу dedim mama, ani bän isteerim oraya gitmää, da bän çekettim gitmää. Kızkardaşınız zanaatlanêr mı büünkü gün, ne söleyecez, sportlan? Zanaatlanmaa. Siz sade evdä biri-birinizdän, ölä söleyecez, ani güreşärdiniz, ama söleyecäm, ani siz gittiniz ileri, çok ileri, çok adım yaptınız ileri. Oynaşêrlar. Oynaşêrlar onnar da. Oynaşêrlar. Da. Da bu da bezbelli verdi sana ölä bir kuvet, ani gelmää zanaatlanmaa. Neredäsä kendi kuvedini, söleyecez, harcamaa, ölä mi? Ölä. Birazcık taa ileri söledik, ani çempionka, elbetki, serbest güreşmedä. Büün getirdiniz kendi titulunuzu, var nasıl alasınız, gösteräsiniz, elinizdä tutasınız. Çünkü bu büük hodulluk diil sade sizä, sizin klasınıza, sizin üüredicilerä, sizin üürenicilerä, bütündän, söleyecez, Gagauziya. Bu büük hodulluk, önümdä oturêr çempionka, 12 yaşında. Bu çok eder. Bana pek meraklı oturmaa sizinnän büün, Nikolay, çünkü bu kadar üüsek uura kalkmaa bu sportlan, söleyecäm, bu çok vakıt eder. Nicä kendinä deyni zanaatlanmaa, ölä dä trener onun üstünä alêr pek büük ük hazırlamaa deyni bir çempionka, pek çok vakıt buna gider. İsteerim, büün alasınız ödülünüzü, gösteräsiniz, tutasınız saa bir elinizdä, getiräsiniz aklınıza o duyguları, açan kazandınız ilk eri. Te nesoy duygular kaplardılar sizi, açan ilk eri sizä haberledilär, ani maasuz Elena Terzi Dizginca küüyündän kazandı? Taradı? Nesoy duygular? İnancan gelärdi mi o zaman? Gelmärdi, bän pek şendim. Tutma onu ölä, onu lääzım göstermää bu medali, onu diil lääzım tutmaa ölä saklı, onu lääzım görsünnär, bän sanêrım, bütün Gagauziyanın yaşayannarı, te bölä ödülü kazandı Elena Terzi Dizginca küüyündän. Bizim çempionkamız. Sanêrım, ani bu ödül çok sana söleer. Şindi yakışarsa, benim soruşuma cuvap edäsiniz. Ne duygular kaplardılar o zaman? Açan haberledilär, Elena Terzi Dizginca küüyündän taradı. İlk erä çıktı. Şennik, pek çok şennikti. İnancan gelärdi mi o zaman? Gelmärdi. Gelmärdi, ölä mi? Sanêrım, ani bunda durgunmayacınız. Bölä üüsek uurda titul verer bezbelli sizä kuvet katılmaa taa başka yarışmalara da, deyecez, dünnä uurunda, ölä mi? Hazırlanêrsınız büünkü günä ne? Büünkü gün biz hazırlanmêêrız пока taa bir yana. Самые основные старты у нас прошли, получается. Это было у нас очень, можно сказать, основной, действительно основной старт. Это сейчас пока на данный момент у нас получается только внутри страны. Соревнования только внутри страны, получается. Sanêrım, ani yavaş-yavaş siz уже etiştiniz o uura, açan taa, söleyecez, üüsek uurda halklararası, dünnä, Evropa çempionatlarına katılacenız. Да, это уже начало следующего года получается. Yakışarsa, Nikolay, birazcık annadasınız sizin bu serbest güreşmenin zalası için, onun istoriyası için, ne zaman açıldı, kimdi ilk onun treneri, kaç uşak gelärdi o zaman? Первые дни вообще, когда начиналось вообще, где-то неделю-две, как мы начинали уже тренироваться, уже создана была группа старшая. И когда Ира пришла первый раз на тренировку, у нас получалось, был разговор серьёзный. Из-за того, то, что это первая девочка была, во-первых, это первая девочка была, во-вторых, девочка. Девочка в тяжёлом виде спорта. Борьба — это не лёгкий вид спорта, и она требует максимальных ограничений от негатива, получается. И у нас чуть-чуть были трудности вот, да, в понимании, я и пускал, не пускал, и, знаете, чуть-чуть проблема была. Потом я увидел то, что есть действительно не только потенциал, но и есть абсолютно всё, что необходимо для чемпиона, для чемпионских вообще качеств. И со временем у нас получается не только чемпионат Молдовы получился, но ещё и чемпионат Европы. Честно говоря, у нас вообще был план совсем по-другому. У нас то, что серебряная медаль, это очень отлично, это мы рады, действительно, это очень хорошая заслуга, но следующий год, я думаю, у нас чуть поменяется. У нас будет чуть выше результат, я думаю, с Божьей помощью. Возвращаясь к вашему вопросу, зал, получается, открылся 4 апреля. Да, 4 апреля открылся. Ковёр был маленький, на один ковёр, на пол ковра даже, получается. Зал мы вообще сделали, получается, Николай Киряков, примар сам. И вот мы втроём начали. Своими руками, собственно. Bu yıl, 2024? Нет. Прошлый год. Bıldır, 2023-cü yılda. Да, да, да. Сами начали делать, как-то мы добили это. Краска, ковёр, мат, брусья, собрали пазл. И начался потихонечку у нас, скажу, не скажу секция, потому что секция для меня это немного обидно. Секция это отличается, это там, допустим, волейбол, любые физические упражнения, но только не борьба. Борьбу секцией нельзя назвать, потому что она требует иногда даже трёхразовых тренировок в день, чтобы достигать результата. И с полковра, получается, после нашего турнира в селе, мы сделали турнир в селе, он получился очень отличным, было где-то 120 участников, вся Гагаузия, можно сказать. После этого вот нас заметили то, что у нас есть чуть-чуть, где покоцанный, где там, ну, это нормально. Без этого никак. Трудности порождают сильных людей, получается. Başkan подарил нам вот ковёр. Спасибо большое за это. И мы начали уже более-менее действовать. И вообще поддержка, если говоря за поддержку, поддержка есть и с этой стороны, и родители поддерживают, и даже есть ребята, которые далеки от спорта, поддерживают нас. И в материальном плане, и даже, можно сказать, элементарно напутственными словами. А самый в этом году, когда был в Кишинёве турнир, очень серьёзный турнир был, это назывался он «Кристия». Вот Пётр Петрович Влах там тоже нам очень сильно помог. Очень приятно. Bän ne istedim sormaa, Nikolay, hep kadar kimdän sä çekiler bu fikir, bu ideya açmaa deyni sizin küüyünüzdän bu zalı, neredä bu sport çeşitinnän zanaatlanêrlar, ölä mi? Uşaklar büünkü gün neredä siz çalışêrsınız, kimä geldi bu fikir açmaa deyni Dizginca küüyündä bu zalı, neredä serbest güreşmesindä zanaatlanaceklar uşaklar sizin küüyünüzdän? Fikir. Kimdän sä çekiler o? Мы сами росли, честно говоря, в спорте. Мы сами росли в спорте, и это у нас не только в крови, это у нас постоянно в уме, потому что по сегодняшний день, если смотреть на нашу вообще, допустим, страну, у нас спорт, сельхоз, и на этом всё. Я думаю, больше сверх там чем-то заняться особо-то и нет. Bän ne istedim sormaa, şindi bakınız, yapı durêr. Bilersin, orada var boş odalar. Kim o? Kimdän çekiler bu? Te kimsä çekettirdi bu işi, kimsä dedi, hadi, Kolä, gideriz da çekederiz orada tertiplemää, yapêrız. Да, да, да. Kimdän çekiler? Да, это был мой друг Николай Кираков. Да. Ondan çekiler. Да, мы с ним, первая вообще завязка пошла от него, да, 100%, да. O kaçıncı yılda oldu bu iş? Это Hep bıldır. Конечно, конечно, да, да, да. Siz hızlı, hızlı çekettiniz bu işi yapmaa. Ну, получается, вообще, да, у нас во время летних каникул ещё был этот, можно сказать, там, в виде маленьких сбор, что ли, в этом роде, и был 2021 год, да, да, да. И как раз-таки тренировался, если вы знаете, мы чествовали в 22-м году Кара Георгия у нас в селе. Вот. И оттуда потихонечку всё началось. Вообще, группа, можно сказать, формирована была с этого года, потому что были ребята уже, которые хотели, там, допустим, вот можно мы с вами тоже, можно. И primariya yardımcı olêr mı sizä geçirmää, ne siz söyleyeceniz, yarışmakları? Да, да. Primariya поддерживает, Василий Степанович вообще поддерживает bizi, да. İrina, soruşum olacek sizä, çünkü bileriz, ani okullarda gezersiniz, söleersiniz, dolaştırêr mı sizä, söyleyeceniz, derslär, zanaatlanmaa taa derindän serbest güreşmesindän? Nicä etiştirersiniz? Etiştirerim, bän gelerim şkoladan, uroklar ne etiştirerim, ne etiştirmeerim yapmaa. Hazırlanmaa, hazırlanêr bän sumkamı, üürener beni da bän giinerim da giderim borbaya. Bän etiştirerim. Ne etiştirämeersin yapmaa, gidincä, söleyecez, trenirovkalara, döndüktän sora geeri, ozaman genä oturêrsın, yapêrsın ev işlerini, ölä mi? Ölä. Sölesänä, kim sizin senselenizdän zanaatlanêr sportlan, kimä sän benzeersin, kimdän sana bu fikir geldi zanaatlanmaa? Nikolay Andreeviçtän. Nikolay Andreeviçtän, bu trenerdän, ölä mi? Sölesänä, nasıl bu iş çeketti? Ne zaman ilk sıra sizin aranızda laf oldu, ani geläsin bu sekţiyaya, zanaatlanasın? Bän oturardım dışarda kızkardaşımnan da Nikolay Andreeviç geldiydi bizä da sölediydi, ani açıldı sekţiya, borba, da çaardıydı beni da, benim anam hem bobam beni braktı deyni bän gideyim. Da bän ilk gün gittiydim da bän beendiydim. Ya söleseniz, Nikolay, şindi halizdän bölä oldu, ölä mi? Siz gördünüz, ani bu kızdan olacek çempion mu? Çünkü deerlär, trenerlär ölä belli ederlär gözlerinnän, uşak var mı nasıl zanaatlansın, gidecek ileri mi bu sport çeşidindä, osa gitmeyecek mi, bilersiniz nicä. Da, kendiniz dä söleseniz, siz gördünüz bu uşakta potenţial mı bu erdä? Halizdän, da, halizdän bölä oldu. Neçin yaklaştınız maasuz ona te? Halizdän bölä oldu. Dooru söleer uşak, pek dooru hepsini söleer. Да, ребёнка можно определить, но иногда это бывает ошибочно, иногда это бывает преждевременно, и вы знаете, но это не в нашем случае. У нас планы есть на будущее. İ te başka beş kız, nasıl onnar düştülär sizin sekţiyanıza? A onnar... Kendilär mi geldilär? Bän düşünerim, если baştan bakmaa, bän düşünerim, onnar geldilär, конечно же, İranın ardına. Hatırınnan. Da, İran hatırınnan, onnar gördülär, gördülär, nelän, ne soy, и насколько это всё серьёзно. Hem dä neyä bu var nicä getirsin. Neyä bu var nicä getirsin, da, dooru söleersiniz. İrina, siz getirdiniz taa bir ödül büün, var nasıl onu da gösteräsiniz bizim siiredicilerä. Nicä taa ileri programayı öncä yazınca, siz sölediniz, ani bu sadecä sizin diplomnarınızın hem ödüllerin bir payı, öbürlär evdä, bezbelli. Annatsanız bu ödül için, angısı sizin elinizdä. Neredä kazandınız onu? Bu чемпионат Молдовы geçti Kişinövda. Ozaman bän güreştim kızçaazlarlan, hep kaavi kızçaazlarlan. Nicä uydu ozaman ensemää o kızçaazları? Elbetki, herbir, söleyecez, yarışmalara yardımcı olêr hem dä çalışêr sizinnän, zanaatlanêr sizin trenerleriniz, ölä mi? Te Nikolay Andreeviç, nicä sölediniz, söleseniz, çok mu ozaman sizinnän zanaatlandı? Çok. Çok. Her gün. Ne kadar vakıt? Ne kadar çekettim gezmää borbaya. Enseyincän, ölä mi? Da, enseyincän, dooru söleersiniz. Enseyincän, taa neçin ki diil sadecä zalada bulunêr sizinnän yanaşık trener hem dä üüreder sizi, ama o gider sizin yarışmalara da, o da, nicä deerlär, oturêr da tutêr ellerini tölä sıkı, yumruk gibi, ani ensesin, onun da, söleyecez, sportçusu, çünkü çok vakıt zanaatlanêr da boşuna iş olmasın. Dooru mu, Nikolay? Nu, ancak sölemää, ani во время тренировочного процесса, если ты разгуливаешь и вообще разгильдяй, то смысла на соревнованиях держать кулачки вообще нету. Если ты во время тренировочного процесса дал то, что необходимо, это другое дело. Можно и свободно себя чувствовать даже на соревнованиях. Hep kadar düşünersin, sıkılêrsın, ani ne soy erä çıkacek. А без волнения никак, 100%. Dooru söleersin. Без волнения никак. Herbir kişi волноваться olêr, скорее всего. Но надо уметь это перебороть. В первую очередь спортсмену, потом тренеру. Или, точнее, даже наоборот, сначала тренеру, потом спортсмену. Sizin yaşamak eriniz uzak gitti sport uurunda. 40-tan zeedä genç olan zanaatlanêr büünkü gün serbest güreşmeylän. Siz, nicä trener olarak, var kolayınız büün danışasınız sizin Dizginca küüyün yaşayannarına, kimin var uşakları, angıları da bilmeerlär, neredä uşakları yaz zamanını geçirsinnär. Buyurunuz. Danışmaa, da. Ani getirsinnär sizi. Вы правильно, да, вы правильно говорите. Ну, я думаю, это изначально, допустим, у некоторых детей это возрождается от самого себя. А хотелось бы, конечно, обратиться в большей степени к родителям. Это всё от родителей начинается, и родители, всё начинается от воспитания домашнего. Я думаю, если прививать правильный образ, правильные ограничения, правильное вообще воспитание, это, я думаю, приводит к результату не только в спорте, но и в учёбе, но и вообще в жизни. Я думаю, только так. Bän isteerim sizä sölemää, ani olêr ölä olaylar da, açan ana-boba zorundan koyêr da uşaa gitsin üürenmää universitetä, osa gitsin nesoy sportlan zanaatlansın, a uşak sevmärsä dä onu, orada çıkış yok, Nikolay. Annêêrsınız? Da, da. Uşakta lääzım olsun haves. Gözleri lääzım şılasın, ani o isteer maasuz bununnan zanaatlanmaa. Te nicä İrina söledi. Geldim, gördüm, sevdim, annadım, ani bu benim. Ani bän burada zanaatlanacam, ani bän ileri dooru gidecäm da çempionka olacam. Да, правильно, конечно, dooru söleersiniz siz. Hem dä, İrina, sizin dä büün var kolayınız, danışasınız sizin küüyünüzün yaşayannarına, genç olannara, angıları bilmeerlär neredä kendi haylak vakıdını ya zamanını geçirmää. Buyurunuz. Bän isteerim sölemää, ani gelsinnär borbaya, o pek bir meraklı, meraklı bir sport. Lääzım gelmää borbaya, görmää, olêr mı sendä, olmêêr, olarsa gitmää, olmarsa başka aramaa. Başka sporta, da, da. Dooru söleersin. Elbetki, serbest güreşmesinnän dä insan olêr taa kaavi dä, biri dä korkmayacek, ani ona var nicä ursunnar, onu itirsinnär, o herzaman geeri verecek, ölä mi? Bölä söleyecez, ani sän kendin için taa zeedä zanaatlanêrsın. Çok saa olun, paalı musaafirlär, buldunuz vakıt, geldiniz, cuvap ettiniz bizim soruşlara. Ne isteerim sölemää, ani sanêrım, ani Dizginca küüyündä taa çok, çok, çok çempionkalar hem dä çempionnar çıkaceklar, çünkü pek üüsek uurda trenerlär çalışêrlar sizinnän. Allah baaşlasın saalık sizä, sizin diil kolay işinizdä. Çok saa olun siz dä, sizä dä. Saa olun. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundular bu çempionka serbest güreşmedä İrina Terzi Dizginca küüyündän hem dä onun treneri Nikolay Andreeviç Hacı. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.